Сатихъары хъӕууон администрацийы сконды ис аст хъӕуы, уыдоны хсӕн арӕнгӕрон хъӕутӕ дӕр, хъыгагӕн, цӕрджыты нымӕц бирӕ нал у. Администрацийы сӕргълӕууӕг Дыгъуызты Мераб ӕрдзырдта ацӕугӕ азы йӕ дӕлбаруӕвӕг хъӕуты цы куыст ӕрцыд, уыдон фӕдыл. Цалдӕр сыхы ӕвӕрд ӕрцыдысты рухсы ног плафонтӕ, фӕхуыздӕр хъӕуы централон фӕндаджы уавӕр дӕр. Цхинвалы районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарад сыххӕст кодта куыстыты иу хай, цӕмӕй фӕндаг дзуапп дӕтта нормӕтӕн, уый тыххӕй фӕндагон арӕзтадон куыстытӕ адарддӕргонд ӕрцӕудзысты ацы аз дӕр, баныфсӕвӕрдта хъӕуы администрацийы къухдариуӕгад. Иууыл арӕхдӕр хъӕуты цы проблемӕйыл ӕмбӕлынц, уый у нуазыны доны цухдзинад. Ивгъуыд азы доны фарстмӕ дӕр здӕхт ӕрцыд хъусдард. Мӕнӕн ам ис районы хицаумӕ нӕ цуры бадистӕм зыкъы мӕн амалхуыддӕр фӕкӕсын байсӕг фӕдох кӕнын байдайынц. 500 метр радтой шлангтӕ. Хӕцыг 500 метр шлангтӕ сӕр баластам. Мӕнӕн лӕппутӕ сӕ цӕуын бирӕ фынддӕс ацыдыстӕм. Иу римӕ раивӕзтам 900 метры. 900 метр дон байкодтам. Йохӕмсадон дзы хуыйны Ягуар. Мӕ рауагътам, мӕ дӕлӕтӕ Годжитхӕв фӕскӕм ис. Уый рохтам уырдӕм байкодтам. Уый куыд нӕ байкодтаиккам, ацы азы махӕн дӕр нӕ доны хабар фӕцъусдӕр уыдаид, фӕцъусдӕр уыдаид. Ӕмбырды рӕстӕджы ӕрдзырдтой цӕрджыты иу хай ӕрдзы сыгъдӕгдзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕй кӕсынц ӕмӕ сӕ бырон ӕмбӕлон бынаты кӕй нӕ акалынц, ууыл дӕр. Уый аххосагӕй Наниаурийы хъӕуы хиды бын хӕдзӕрттӕм ӕввахс сывзӕрд бырондон. Районы цӕрӕн-коммуналон техникӕ та радон хатт ныссыгъдӕг кодта, фӕлӕ цӕрджытӕ сӕхӕдӕг хорз цӕвиттон куы нӕ равдисой, уӕд та цыбыр ӕмгъуыдмӕ хиды алыварс фӕуыдзӕн быроны бын. Уыцы хиды бын фенай, цы нӕм ис. Алы хуыцауон дӕр, вӕмбайдан мусорни машина. Нӕ рохасмӕ фӕндаггӕрон рывӕрмӕ ис адӕм кӕцадӕм ӕрбацӕудзысты, систдзысты, ӕппардзысты, машинӕйы сӕвӕрдзысты. Дӕхи дзӕнӕ ницы хъуыды, ничи хъуыды кӕны. Нӕхи бон чи у, хъомӕ нӕ хуыддаг Роза. Цхинвалы районы администрацийы куысты ацы азы нывӕзтмӕ цӕрджыты ӕрдыгӕй дӕр бахастӕуыд цалдӕр хъуыдыйы. Цӕвиттон, хъӕуы саразын хъӕуы мемориалон комплекс, хъӕубӕсты зынгонд гоймӕгты рухс ном арыны нысанӕн ӕнтыстджын куыст бакодтой культурӕйы хайад ӕмӕ скъолатӕ дӕр. Цы нӕ бон у, уый архайӕм ахуыргӕнджытӕ дӕр, сывӕллӕттӕ дӕр. Еныр дӕр олимпиадӕты исынц хайад, скъолайы фестӕм, районы уадзӕм. Хъастгӕнӕн сӕ нӕй, рӕстӕмбисонд банымайын скъолаты дыууӕ скъолайы куыст дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, не дадут мне соврать, абони онг ницы шух не сты. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг йӕ раныхасы банысан кодта, ацы аз дӕр проблемон фарстытыл кӕй цӕудзӕн ӕмбӕлон куыст, сӕ фылдӕр хай цардуагон проблемӕтӕ кӕй сты, уый тыххӕй хъӕуон администрацитӕм радгай ӕрвыст цӕудзысты специалисттӕ ӕмӕ техникӕ уый фадат ратдзӕн цыбыр ӕмгъуыдмӕ адӕмӕн сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Хаушимӕ я зонджестутӕ такварин кусчени ЖКХ ма доны проблема дӕр бон мой ворсканот. Вӕркомӕн орхе дӕттам чи ша, аушы проблема дӕр импорткундиат коммершауи. Ма фӕндагыл басчоҳави. Стеордиге техника бахизой жедмени сельсоветмӕ, бацазурдиги нолер моздохча. Сельсоветам я пус дорджени вахотта годам стуточи дӕр кӕвенгел пусови рохизат меюсам вахус подорат. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг базондзӕн иннӕ хъӕуты бакӕнгӕ куыст ӕмӕ проблемӕтӕ дӕр. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.